A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Kenapa? Ipe, Mak dengerin lu ngaji suaranya adem banget. Masa sih, Mak? Iya, air mata Mak pengen gerujuk aja sih ngedengerinnya. Itu udah sedekah lazim belum? Oh iya. Sadaqallahul azim. Kemarin-kemarin mah lagi belum ada lu, rumah panas banget. Pas lu ada mah jadi adem, jadi sejuk rumah. Dia mah bisa aja. Iya. Duh, pada ngapain ini? Mama, udah masak apa ini? Udah dong, Pak. Masak mah. Makan Gino. Ya deh, yuk. Ah, Bapak juga makan yuk. Ayo. Hehehe, deh. Mana, Pak? Mau mana? Mau makan. Mau makan. Om, saya masak sambal telur doang buat si Ipe. Kalau yang dia kan abang mah ini kan gesek. Dia beli apa sono? Loh, emang abang gak sekalian? Nggak sekalian. Pugu abang kagak ngasih duit belanja pakai nggak sekalian lagi. Terus lu beli, terus saya gorengin. Yo, atuh masalah makan aja gua perlu ribut dulu ini mah. Makanya ngedumel lagi. Makanya kalau pagi tuh langsung cepet ngasih duit buat bini belanja. Jangan habis ngopi langsung ngoyok aja mana tahu. Ampun gua mah. Iyalah, siapa dulu yang nguleg. Mantep banget ini. Iya, gua kan keturunannya Parakuin. Lu nggak kenalan kayak apa? Ngeliat lu cepet banget kayak makan teh babal. Sombong amat. Lu nggak tahu ya, gua sekarang punya gengan baru. Gengan siapa? Anak apa Tompel si Ipe? Tompel punya anak. Hot. Yang bener. Tuh. Nonton gue yuk. Udah ntar itu mah, ngucap mah, lanjutin lagi. Ya elah, ayo, ayo. Wah, elah. Pakai segitunya lo sama gua. Kemarin aja belum ada, gua belum nunjukin si Ipe, gua lupa uber-uber. Sekarang aja ada yang baru, gua ditinggal. Abis mandi sepak dilepein. Wah, lu aja, Pum. Lu aja dah, Bang Jali, lu kan yang pengen ketemu. Udah deg-degan banget ini. Ya udah, situ panggilin. Bener nih? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, suaranya beda banget sama Pot Tompel yang suaranya kayak kaleng rombeng. Iya, ini merdu banget. Bener berarti. Iya. Anak nih. Kita tungguin baik. Ngapain lu kesini? Katanya punya anak kok. Lah iya, mau punya. Ipe. Iya, kata Koleha, Empo punya anak yang namanya Ipe. Lah iya, punya. Ngapa emang? Mana? Panggilin dong. Mana? Ya gua taruh lah, masa gua keleneng-keleneng. Ngapain lu kemarin lu? Lah kita mau main. Bawa ijazah nggak lu? Ijazah. Buset, mau lama kali. Iya, kirain kerjaan kali di sini. Enak aja, gua udah mesti tahu lu lulusannya apa? Apa tukang insinyur, apa cuma tamatan SD? Bisa belangsak anak gua kalau main sama lu mah. Nah kita lulusannya ngopi doang di pos. Ngopi dong. Sana lu pergi. Pergi ya lu. Ayo. Wah, lu dibilangin sama pelatat pelotot, gua timpak lu. Pakai ngelawan, gua bagel lu. Aduh, lagi. Syukurin lu, Aduh, gua ada apa? Aduh. Duh, Tompel, atuh ngapa gua lu terolong? Ya lagian lu makin ada di situ, mana gua tahu. Rasain. Yo, atuh lu mah nyalain gua. Terus lu salah gua kata. Enak aja. Mak, tadi masakannya enak banget tahu. Masa sih? Emang juga mantan atlet, jadi masak apa aja jago. Kok atlet? Atlet mah buat olahraga. Kalau misalkan yang masakannya enak itu chef. Yo, atuh malu mah, belagu dia mah. Sok tahu aja dia mah. Yaudah, Mak, Ipe mau beli pulsa dulu ya. Yaudah, bye-bye ya, Nok ya. Iya, Mak. Apa lu bilang? Sok tahu. Lu tuh so jelek. Besek nggak ada ini. Atau gua makan apa ini? Makan angin. Eh, Udah gua mau nyusul anak gua dulu. Ntar dipegat lagi masih Jale masih Ipul. Lecak dah anak gua. Yo, atuh lu anak gua. Yo, anak kita kali. Yo, tompel, tompel. Yo, atuh gua makan pakai apa ini? Aduh. Poleha. Gengan gua. Lu mau kemana? Mau beli pulsa, Pok. Sini ojek dulu. Enggak, saya mau beli pulsa dulu. Sentaran. Ojek dulu, nyamot. Pok, apa itu? Gengan gua. Gengan lu anaknya tompel? Iya. Cakep banget, bening banget, Pok. Beda sama lu mah butek. Ya, kan dia lu nggak tahu dia mirip banget. Sama siapa? Mamanya. Aduh. Minum. Minum teh. Empok mabok ya? Enggak, Peh. Enggak mabok. Ngapain? Ini teh manis. Mau jajalin? Nih, minum. Enak sih. Waduh. Si Ipe ono. Seh, lagi diapain ono dia? Kayaknya pada mabok ono romannya. Pusing deh. Liatin lu. Gua pangku lu atu-atu lu. Ini kalian pada mabok ya? Iya, Pe. Mabok cinta. Enggak, Pe. Ini mah cuma gaya-gayaan doang. Oh. Lu pada mabok? Enggak, Po. Enggak itu. Ngajar-ngajar anak gua lu. Gua hajar lu. Wah. Ini pasti lu ya Lehaya yang ngajar-ngajar si Ipe buat mabok-mabokan. Ya Allah, no. Emang apa sih lu segala pakai minum-minuman? Enggak, Ma. Ini tuh enak. Apaan sih, Pok? Orang ini mah cuma teh manis. Jajalin aja kalau nggak percaya. Gua nggak percaya. Bener kan, Ma? Enak. Ini tuh cuma teh manis. Awas lu ya. Kalau ngajak-ngajarin anak gua lagi. Lu beli pulsa belum? Belum, Mak. Ayo beli pulsa. Poleha duluan ya. Iya. Ya ampun. Ayo. Ngomel-ngomel. Rujak gua pakai dikandut. Saking aja lu diri gua. Kalau kata kagak mah gua cakar-cakar. Naik satu.